Bueno, la verdad que yo recién puedo ingresar desde Río Cuarto y lo que voy viendo es un panorama francamente desolador. Es evidente que lo que ha pasado por aquí ha sido un tornado, ha llovido mucho también y de efecto de las dos cosas, la caída de árboles, la fractura de árboles quebrados al medio, árboles añosos, otros jóvenes, da cuenta de lo que verdaderamente ha ocurrido aquí y del parque en este momento es imposible dimensionar el daño que ha tenido y también algunos daños importantes en infraestructura, algunas partes del edificio histórico, lo que denominamos el palacio también han sufrido algún tipo de daño y estamos moviendo escombros. Bueno, es realmente tristísimo, es realmente angustia ver cómo ha quedado esto y no sabemos cómo va a quedar cuando logremos mover todo lo que hay delante de nuestros ojos. ¿Se ha producido voladura de techo? ¿Se han caído paredes? ¿Esto es así? Sí, en algunos lugares, voladura de techo de chapa, algunos de los edificios de las dependencias más antiguas también se levantaron techos de chapa, se han caído algunas estructuras que por su antigüedad obviamente son más frágiles, pero por suerte nada que pudiera generar ningún tipo de daño en personas, no ha habido ninguna persona lastimada. También a nivel de lo que es el predio, el campo, el paso del viento ha sido tremendo y ha generado, bueno, le hemos corrido de lugar equipos, maquinaria, herramientas, dado vuelta equipos de riego, tolvas, movido tractores del lugar. O sea, realmente ha sido un tornado, no puede pensarse de otra forma y lo que es más increíble llegando a la escuela es ver cómo los postes del tendido eléctrico, postes de cemento han sido quebrados al medio. O sea, increíble, uno nunca pensó ver eso. O sea, ver un poste de hormigón quebrado al medio, yo no lo había visto y la verdad que si me lo contaban hubiera pensado que estaban exagerando. Cuéntenos, allí hay chicos que viven durante la semana. ¿Había personal ahí? ¿Estaban los chicos, los alumnos? ¿Quiénes estaban en la escuela anoche durante la tormenta? No, en realidad los chicos felizmente estábamos en exámenes estos días, de hecho hoy tuvimos que suspender los correspondientes a la fecha, ayer se habían ido quienes habían rendido y no había alumnos en el albergue, digamos, que es la residencia que tiene el colegio. Los que estaban aquí eran obviamente los salesianos, la comunidad religiosa y algunos empleados que viven dentro del predio, que tienen casas en distintos lugares de lo que es el parque. ¿Realmente ha sido un tornado? Y la verdad es que uno no tiene los elementos de conocimiento para precisarlo, pero alguna gente aquí con más experiencia, quizá también en ámbitos rurales donde ha podido ver otro tipo de efectos similares por la forma en la que se han quebrado los árboles, la torsión que evidentemente ha generado en ellos para lograr quebrarlos al medio, como se suele decir, está claro que ha sido de esas características. Los accesos están cortados, hay que entrar prácticamente abriendo tranquera de un lado del otro y es muy difícil llegar y además con cierto riesgo porque estos cables que mencionaba, los postes caídos, son cables que si bien en este momento no llevan corriente eléctrica, claramente también hacen que la cosa sea más compleja.